Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws, hnub no kuv ho rov qab los muab ib zaj dab neeg coj los tham muaj lub npe hais tias kev cai ntawm kev sib qhaib. Zaj dab neeg no muaj ib tug txiv ntxawm nws tau xa tuaj kom kuv muab hais rau peb tau mloog ua si. Yog li peb sawv daws sib cog los mloog tus txiv ntxawm no zaj dab neeg thaum pib mus txog thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Thaum 1985 rau ntawd muaj ib tug tub ib tug ntxhais, ob niag mus ua si lub npus ntsib hlis, ob niag tau sib pom kuj sib nyiam thiab. Mus ua si ib hnub los nyias kuj rov qab los nyias vaj nyias tsev lawm. Yog li tus tub kuj pais nrog tus ntxhais tham ua ntu zus los tau ib lub hlis tom qab, tus tub los kuj nyiam tus ntxhais, tus ntxhais los kuj nyiam tus tub heev thiab. Yog li tus tub thiaj los tau hais rau nws niam nws txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv pom lawv ib tug ntxhais nyob rau lub zos tod zoo nkauj thiab kuv nyiam heev, neb puas kam mus qhaib rau kuv os? Nws niam nws txiv thiaj tau teb hais tias, me tub, yog koj nyiam ces mus qhaib xwb tiag. Yog li niam txiv tog tub thiaj tau mus nrog niam txiv tog ntxhais tham txog kev sib qhaib ntawm ob tug me nyuam. Yog li lawv thiaj tau muab tham tias kev sib qhaib yuav tsum yog tus tub thiab tus ntxhais ob lub cev. Nkauj xwb los yog nraug xwb tseem dawb huv tsis tau nrog txiv neej los yog poj niam pw dua li. Yog li thiaj kom ob tug me nyuam mus pw ua ke ib hmos seb zoo li cas rau, yog tias tseem dawb huv tiag mam li qhaib. Tus ntxhais nws thiaj xav xav hauv nws lub siab hais tias, ab, kuv lub cev twb tsis dawb huv lawm vim kuv twb nrog txiv neej pw dua los lawm, yuav tsum xav ib lub tswv yim tshiab. Nws xav xav nws thiaj tau mus yuav tau ob lub poov xim, ib lub xim liab ib lub xim xiav, coj los ntsais cia ua ntej hauv ncoo ua ntej nkawd yuav pw lawm. Yog li thaum tus tub nrog tus ntxhais pw tag, tus ntxhais thiaj li muab lub poov xim coj los pleev, tab sis nws xuas tau lub poov xim xiav xwb. Thaum muab pleev tag nkawd thiaj tau taws teeb saib ua cas ho yog kob xiav. Tus tub thiaj noog tus ntxhais hais tias, ua li cas txiv neej nrog poj niam pw tag thawj thawj npag yuav tsum yog los xim liab, ua li cas qhov no ho yog los xim xiav? Tus ntxhais thiaj teb rau tus tub hais tias, vim kuv tsis tau nrog txiv neej pw dua li, vim yog koj nrog kuv pw, koj siv zog dhau nws thiaj li rais kob liab los ua kob xiav lawm. Tab sis li cas los koj tsis txhob mus piav rau niam thiab txiv hais tias zoo li no vim yog txaj txaj muag. Tus tub kuj tau teb rau tus ntxhais tias, ua li os, kuv mam li tsis mus hais. Yog li ib hmos kaj ntug tag kis, niam thiab txiv lawv rov qab noog. Tus tub kuj teb rau hais tias tus ntxhais kuj tseem dawb huv thiab. Yog li niam txiv ob tog kuj tau sib tham muab lub rooj sib qhaib ua tias nkawd tau muab ob tug me nyuam coj los sib qhaib lawm, ob tug me nyuam kuj los nyob li txij nkawm lawm. Ob niag nyob los tau ib lub xyoo tom qab, ob niag kuj tau sib yuav los ua txij ua nkawm lawm. Yog li ob tug thiaj sib yuav los mus ua lub neej sib hlub nyob luag ntxhi xwm teb li chaw. Ob niag sib yuav los tau ib lub xyoos tom qab, ob niag kuj muaj ib tug me tub. Nyob nyob los ib hnub tus niam hais rau tus txiv hais tias, koj txiv, kuv hais dab tsi koj puas xav li cas? Tus txiv kuj teb rau tus niam hais tias, koj niam, kuv twb hlub koj npaum no lawm, koj twb yog kuv tus poj niam los yog kuv tus niam tsev, kuv yeej tsis xav li cas, muaj dab tsi ces hais los xwb os. Tus niam thiaj hais tias, koj txiv, Thaum ua ntej thaum wb sib qhaib ntawd kuv lub cev nkauj xwb nws tsis dawb huv lawm. Yog li kuv thiaj li tau yuav xim coj los pleev xwb, tab sis twb yog tsaus ntuj kuv thiaj muab tau lub poov xim xiav coj los pleev. Thov koj tsis txhob xav li cas mog. Tus txiv thiaj tau teb rau tus niam hais tias, koj niam, koj lub cev twb tsis dawb huv lawm es koj dag kuv ua tus dab tsi? Thaum tus txiv hais li no tag, tus txiv kuj sawv tsees mus lawm vim tus txiv chim siab heev thiab mob siab heev. Txij ntawd los tus txiv chim chim, tus txiv thiaj ua hnub ua hmo mus tham hluas nkauj lawm. Tus txiv thiaj li tau mus tham dua ib tug hluas nkauj nyob koom zos. Yog li thiaj li tau mus tham tham tau ib lub hli tom qab, tus txiv kuj tau yuav tus hluas nkauj lawm, yog li thiaj tau muab tus niam loj nrauj lawm. Yog li ob niag sib yuav los kuj tau muaj ib tug me ntxhais tom qab no thiab. Ho li ntawm tus niam loj ces tsis paub hais tias nws ho mus ua neej nyob rau teb chaws twg lawm. Zaj dab neeg muab piav los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws, nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus piav thiab. Thaum nej mloog tag lawm vam tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.